Pernahkah engkau rasokan, sado nan Allah dibari, sado dan ketulusan nan Allah dicurahkan, akhirnya hanya menjadi sio-sio? Itulah nan dinamokan, habih tiado basiso, bukan akhir segalanyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budi, salam luhur, dan salam sejahtera untuk kita samo sanak sadono. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan semesta alam, pencipta langit jo bumi dan sado isinyo. Nikmat iman, Islam, kesehatan, dan kesempatan basamoko patut kita syukuri, supaya kita dapat basuwo dan saling babagi kearifan nan Allah diwariskan oleh leluhur kita. Di kanal Minang Mustika Jaya, tujuan utama kami adalah mencalia, menggali, dan menyebarkan nilai-nilai luhur, adat istiadat, ajaran agamo, carito, dan lagu nan menjadi cerminan hidup urang Minangkabau. Kami lakuanku supaya kearifan itu indak hilang di talan zaman, tetap tajago dan dapat dipahami serta diamalkan oleh generasi kini dan nan akan datang. Dalam pandangan orang Minang, lagu bukanlah hanya hiburan. Lagu adalah sarana menyampaikan raso, pengalaman, dan ajaran nan dibungkus jo irama nan indah. Satu di antaranya nan sangat takanal dan dalam maknanya adalah habih tiado basiso, nan dinyanyikan Rayola. Marilah samo-samo kita pahami makna liriknya, jo mengikuti sebuah carito sadahana nan raso sangat nyato, supaya kita sadar bahwa setiap kalimat dalam lagu itu punya pelajaran nan sangat berharga. Sebelum masuk ke dalam carito, marilah kita pahami dulu arti dari judul laguko. Habih artinya habis, hilang, tiado lagi. Tiado artinya indak ado, kosong, indak meninggalkan tando. Basiso artinya siso, bagian nan masih ado atau hasil nan didape. Jadi, habih tiado basiso artinya sado nan Allah dibari, sado usoho, ketulusan, waktu dan tenaga nan Allah dicurahkan, akhirnya habis, indak meninggalkan siso. Raso seolah indak punya arti dan menjadi sia-sia semato. Namun, dalam pandangan orang Minang jo ajaran agamo, sia-sia itu bukan berarti sado usaha itu salah. Tetapi, iyo menjadi tando bahwa hati kita Allah ditaruh di tampe nan indak semestinya. Di tampe nan indak mampu menghargai apa nan Allah kita bari. Apakah itu artinya kita gagal? Atau justru itu tando bahwa kita harus sadar dan mencari jalan nan lebih elok. Marilah kita ikuti perjalanan hidup seorang padusi banamo Mira, supaya maknaku menjadi lebih jelas. Dulu, di sebuah kota ketek di pasisir barat Sumatera, hiduplah seorang padusi banamo Mira. Inyo punya utak nan cerdas, hati nan lembut, dan cita-cita nan tinggi. Inyo ingin melanjutkan pendidikan keluar daerah supaya menjadi orang nan bermanfaat bagi keluarga dan negari. Namun, hidup punya cara surang. Suatu hari, Inyo basuo jo seorang muda banamo Rio di sebuah acara. Rio tampak baik, santun, dan pandai bakato. Inyo selalu mengatakan bahwa Mira adalah satu-satunya harapan dan sagalunya baginya. Karena rasa percaya dan sayang, Mira pun menerima hati itu. Tanpa ragu, Inyo meninggalkan niatnya melanjutkan pendidikan. Pikirnya, jika kami basamu, itu lebih berharga dari apapun. Asalkan Inyo bahagia, sadu nan kubari akan menjadi manfaat. Mira bakureh siang malam, bahkan mengambil kerajo tambahan, supaya kebutuhan hidup mereka terpenuhi. Rumah mereka sederhana, tapi selalu rapi, hangat, dan penuh perhatian. Setiap kali Rio mengadui kesulitan, Mira adu di sampingnya menjadi tampe sandaran. Inyo percaya, cinta nan dibangun juga tulusan, pengorbanan dan kesabaran
pasti akan menjadi kuat. Inyo indak pernah minta balasan. Hanya ingin rasa sayangnya dihargai ju caru nan jujur. Namun, siapo sangku, jalan hidup indak selalu menjadi indah sarupu harapan. Suatu malam, Mira pulang lebih awal karena rasa badannya sedang kurang sanang. Inyo berharap bisa beristirahat dan mengadu kepada Rio. Namun, ketika Inyo membuka pintu rumah, rasa dunianya seolah runtuh. Di ruang tamu, Rio sedang duduk bersama padusi lain. Kato-kato nan keluar dari mulutnya lebih sakit dari tusukan sembilu. Mira, jujur saja. Aku alah bosan. Sado perhatian dan pengorbananmu itu justru membuat rasa tertekan. Sebenarnya, aku alah basamu inyo salamu babulan lamonyo. Rasu Mira hancur seketika. Inyo bapikir, sado waktu, tenaga, dan cita-cita nan alah korbankan. Apakah sado itu hanya dianggap beban? Apakah ketulusan hatiku indak punya nilai sedikit pun? Dalam pandangan orang Minang, hati nan tulus pantas mendapat balasan nan tulus puluh. Jika ketulusan hanya dibaleh juga bohongan, maka itulah nan dinamakan habis tiadu basiso. Sado nan dibari habis, indak meninggalkan sisa, dan raso indak adu gunonyo. Tanpa bisa bakatu sedikit pun, Mira balik dan pai meninggalkan rumah itu. Inyo berjalan lari menuju pinggir lawi, sampai nan dulu acuk dikunjungi basamu. Di situ, di tengah suara ombak nan bagulung, Inyo menangis sepuasnya. Rasu seolah hatinya pun hanyut di bawah arus. Bapa bo hari berlalu. Hati Mira masih rasa sakit dan bingung. Suatu pagi, Inyo duduk surang di sebuah kedai ketek. Di sudut ruangan, radio menyala luah. Tadanga alunan irama nan halus, diikuti suara nan sangat menyentuh. Lagu Habih Tiado Basiso nan dinyanyikan Rayola. Ketika lirik itu mengalun masuk ke talingo, Allah denai barikan ka udah segalonyo, sehingga Allah habih tiado basiso. Apa bana kurangnya diri denaiko, sampai hati udah membagi cinto. Bak cando mengganggam baro, dek sakit denai marasai, namun hati karih juo. Mira teraso tatagun. Rasonyo lagu itu seolah ditulis khusus untuk menceritakan raso nan sedang inyo rasukan. Ya bana, sado usahonyo habis, sado katulusannya indah adu artinyo, karena inyo Allah menaruh hatinyo di jalan nan salah arah. Namun, di balik rasa sakit itu, tumbuhlah sadar nan baru. Inyo sadar, habih tiado basiso, bukan berarti inyo orang nan gagal. Tetapi, itu menjadi tanda bahwa inyo harus sadar bahwa hati nan tulus pantas ditaruh di tampek nan sabanarnya bisa menghargai. Dalam ajaran adat Basandi Syara diajarkan, lebih elok baranti di jalan nan salah daripada taruh bajalan sampai lebih jauh dan menarimu rasa sakit nan lebih dalam. Laguko menjadi panginge bagi nan indak sadar. Jika sado nan dibari indak dihargoi, itu bukan kesalahan kita, tapi tando bahwa kita harus mencari jalan nan lebih elok. Sajak waktu itu, lagu nan dinyanyikan Rayola ko menjadi kawan sationyo. Inyo mendengar bukan untuk menangisi nasib, tapi untuk mengingatkan diri surang. Jangan menaruh sisa umwa untuk seorang nan indak pernah mencalia adu dan ketiadaan dirimu. Jo bantuan keluarga dan kawan-kawan, Mira luweh-luweh menyembuhkan lukonyo. Inyo sadar, hidui indak boleh berhenti hanya karena dikecewakan. Justru pengalaman itu menjadi guru nan sangat berharga. Inyo mulai mencari kembali cito-cito nan dulu sempat ditinggalkan. Inyo belajar, meningkatkan ilmu, dan akhirnya membuka usaha ketek nan Allah menjadi sumber rezeki nan halal dan berkah. Kini, ketika Inyo mendengar lagu Habih Tiado Basiso nan dinyanyikan Rayola, Inyo indak menangis lagi karena rasa duka. Inyo justru basanyum dan bersyukur. Inyo sadar,
Habih tiado basiso adalah tando bahwa jalan itu memang bukan jalanan dituju. Jalan nan sabanarnya masih ado di hadapan. Tampe ketulusan hati akan mendapat balasan nan layak. Inyo punya pelajaran. Cinto nan sabanarnya indah akan membuat rasu hidup menjadi sia-sia. Jika pengorbanan hanya dibalik juga kekecewaan, lebih elok baranti daripada taruh mencederakan harga diri surang. Itulah makna sabananya dari lagu Habih Tiado Basiso yang dinyanyikan Rayola. Lagu ko bukanlah hanya kisah tentang kesedihan, tapi kisah tentang kesadaran dan keberanian. Dalam falsafah orang Minangkabau, kita diajarkan, jika tampe itu indak menarimo kito jo hati lapang, carilah tampe nan menghargai kehadiran kito. Labia elok meninggalkan jalan nan menyakiti daripada taruh bajalan di jalan nan salah. Pengorbanan nan raso habih tiado basiso bukanlah bukti kita gagal, tapi bukti bahwa kito Allah membari nan tabaik dan kini waktu untuk mencari tampe nan pantas menarimo ketulusan itu. Mudah-mudahan cari toko dan makna lagu ko menjadi pelajaran dan pangintip untuk kita samo. Mudah-mudahan kita selalu dibari akal bijak, hati nan tabuko, dan keberanian untuk memilih jalan nan elok dan menjunjang harga diri. Jika raso menjadi manfaat, silahkan tekan tombol suko, babagi kasanak dan kawan, serta langganan kanal Minang Mustika Jaya, supaya kita taruh babagi kearifan luhur lainnya. Sampai basuwo di carito selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.